Missing regamum kumpas sugela eni missing len luta lokolong omiga bor paeng bu. Silo ke lupodan penam lugul lupa se missing autonomous council log lutat ko. Melo ke 21 Agosto longe do missing autonomous council log ke ager toge sunam gernam ager apane ditak do gerpenam ager tarung odog lega pe kebang bangka. Missing Autonomous Council aradok ke 23 nong Luit Posim Porikodio Omostidok aradok ke Luit Kabulu Kistibika Kendo do ede kebadem bangka. Ede kebado Luit Kabulu Ussotor Maidamik Biddaloy dok ke ede kebado Luit Kabulu Ussotor Maidamik Biddaloy dok ke obokor paptone Podanikok Alison dole bu ede kebadok ke aburu tumpe tedge suka. Luit Kabulu Majuli Ansolik lok ke mote lok ke gena missing regam tani gekum sugela ede kebadem pupo jar popo gerop ka. Luit Kabulu TMPK MMK lok ke gedum kadum sunam lok ke ed kebadem pupo jar podope gername mul kapato tatpato. Ede kebado migom rutum pegedungai Missing Autonomous Council ke upadoi ko migang joygesor kutum Autonomous Council ke isi migang purukutom dole 23 nong Luit Posim Omosti ke GM Mokul Pegubulu Dungga tedge kamnangulu kapato tatpatot kebado. Ede kebado apane ditak do Missing Autonomous Council kape aina agir geridi odok doingem gom kebika. Gekum sune missing regam arado. Se lutat sem kinmotongulum Luit Majoli dok ke eni missing len lok ke lutat tekumna ajone. Eni missing len nguluk agom de nguluk kangkine.